Non, je ne défends pas l'islam qui n'a pas besoin de moi pour le défendre et finira par confondre ceux qui font semblant de n'y rien comprendre. En revanche, je réponds à ceux qui s'efforcent de me pourfendre en disant que j'ai dû tomber amoureuse d'un barbu pour être à ce point mordu ou tordu. En vérité, je n'ai jamais eu d'autre amant que la justice, ni d'autre époux que la recherche de la vérité. Vous, vous vous battez pour l'existence de la poésie, et moi, je me bats pour la poésie de l'essence. Ce n'est pas du tout le même angle d'incidence. Vous m'envoyez désolé. Alors, je voudrais juste témoigner que ce ne sont pas les musulmans, mais vous autres non-musulmans, qui avez quand même un sacré train de retard. L'islam n'est pas un passé dépourvu de civilisation, mais une civilisation pourvue d'avenir. Donc, loin d'être dépassé, l'islam est la religion de l'auto-dépassement dans le réel, et pas seulement en se frayant un chemin vers le ciel. C'est un vaccin contre tout ce qui est malsain, sur le plan physique et sur le plan moral. C'est le seul idéal qui puisse nous préserver du mal actuel ou factuel en amont et en aval. Il y a dedans de quoi faire pâlir de jalousie tous nos épidémiologistes politiques qui souffrent, disons pour être gentils, d'aphasie. Oui, l'islam est un vaccin contre l'hypocrisie, avant d'être un remède contre l'apostasie. L'hypocrisie des hommes qui pratiquent le double reniement, ils se renient et adoptent le mode de vie de ceux qui les renient. Oui, l'islam est un vaccin contre l'amnésie, avant d'être un remède contre l'hérésie. Amnésie! Amnésie de ceux qui oublient l'être en tant qu'être, qui oublient qu'il n'y en a qu'un, que tout le reste est paraître, ou destiné à disparaître. Oui, l'islam est un vaccin contre la frénésie, avant d'être un remède contre la paralysie, frénésie de tout ce qui s'agite, sans savoir de quoi il s'agit. Il s'agit de patience, et non de passion, de volonté, et non de violence. Le djihad est un ijtihad, c'est-à-dire un pouvoir-être, plutôt qu'un devoir-être. L'épée de la paix. صبرني وين القاه شحال عيون بكاي.